Maka sebagian ureuëng Aceh uroe nyoe ka lalée geuh, ka gabai geuh, ka jeuet keu robot. Keunan teupeue robot, beda robot ngon ureuëng. Robot nyan hana até, ka gabai, ka dikontrol lé gob. Geutanyoe kon bansa lamiet, Teungku. Nyang lôn peugah nyoe, solusi jih peue uroe nyoe? Peuputôh hubungan ngon bansa lamiet nyan, peuputôh hubungan ngon lamiet Belanda nyan, peuputôh hubungan ngon antek-antek jih. Nyan jalan teubiet jih nyoe ureuëng di dalam. Dan tapeuingat Teungku Keuchik uroe nyoe, bék geukeureuja ateueh peurintah Jakarta, geukeureuja ateueh peurintah bansa Aceh. Peuputôh hubungan. Lakukan hukum sosial supaya tanyoe hana tapeugét kekerasan. Bék peugah haba, meunyoe aneuëk maté bék jak, meunyoe jih jibela kafé blah di laôt. Meunyoe imé bu mulod bék pajoh, bék pajoh keudroe. Meunyoe meukawen aneuëk bék jak. Na lagée nyan, ci peugét lagée gerakan yang dilakukan oleh Mahatma Gandhi, yang dilakukan oleh Nehru untuk diusé penjajah Inggris. Peue kheun Swadesi dan fakta integritas bangsa India nyan luar biasa. Ci peugét dengan cara-cara Slovenia, ci peugét dengan negara-negara yang ka merdeka di bawah Uni Soviet. Ditiek bajée hana keureuja lé bak Uni Soviet, bak Presiden Gorbachev. Ci peugét, nyoe solusi ka lôn bi. Dan uroe nyoe, nyoe peureulée bansa Aceh nyoe meusaboh. Peugét, peuna keulai institusi negara Aceh melalui Kongres Bangsa Aceh. Sehingga seluruh komponen Aceh hana urusan ngon lamiet-lamiet nyan. Hana urusan ngon penjajah nyan, hana urusan ngon tikoh nyan, hana urusan dengan pencuri nyan. Peusaboh droe di dalam konstitusi nyoe. Kan tapeusaboh droe dalam tong ék nyan, di dalam partai lokal ék nyan. Meusilie ék nyan, kiban cara neuseumbayang. Memang lagée nyoe cara lôn peugah haba supaya ureuëng Aceh nyan seumangat. Bék tapeugah, "Hai Teungku, bék neujak keunan," hana cerita lé. Awaknyan dimé beudôh blah di laôt dipoh bansa Aceh. Dikuasai negara geutanyoe. Sadar atau hana sadar, bansa Aceh uroe nyoe ka gasien dan dipeugasien. Dan bangga ilom bang Aceh nyan menjadi provinsi termiskin dan lamiet-lamiet jih merasa bangga. Profesor doktor dipeuduek ateueh ulée, merasa bangga, ipeudeuh droe sidroe intelektual ipeugah. Padahai peue intelektual, cit lamiet Jawa. Hah? Ternyata bansa Aceh meutem paneng rata sagoe ka jeuet keu lamiet gob. Uroe nyoe di Malaya rata glab ka abéh na ureuëng Aceh. Rata penjara ka abéh dirôb lé imigrasi. Aneuëk droe deuk nang hana teupeue lé keujadian. Seandai jih Aceh jameun neubandingkan jameun uroe jih, gohlom pernah bansa Aceh jak rhah luweue Melayu uroe nyoe. Peu kheueh na bansa Aceh, peu kheueh na bansa Melayu uroe nyoe jak rhah luweue ureuëng Aceh? Gohlom kan? Peu na bansa Melayu Brunei jeuet keu kuli di Aceh? Gohlom, Teungku. Tapi uroe nyoe bansa Aceh di Pulo Jawa jipoh maté nyang na soe bela. Lheueh dipoh di dalam teulom. Tapi nyoe kon bak lôn meupulang pike bak droeneuh, meunyoe droeneuh meurasa bansa Aceh. Tapi meunyoe ka jeuet keu suku Aceh bansa Indonesia, that is up to you. What you want, that is free choice. Hah? But we have to, aduh, mak, meunyoe takheun ka kasa. Leubeh kureueng hai Teungku Adifa, ilôn lôn hormat cara droeneuh seumike. Dan pilihan droeneuh pih lôn hormat. Tetapi solusi yang paling gét adalah bansa Aceh harus meusaboh di dalam konstitusi dan institusi negara Aceh. Leubeh kureueng lôn lakée meu'ah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Gét, lôn pujuk bak Ayah Muda ilée. Silakan, Ayah Muda. Watée dan teumpat bak Ayah Muda 3 minét. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Waalaikumsalam. Terima kasih ateueh watée nyang ka neubi. Nyoe ka lôn simak mulai, ka leubeh kureueng na keu 15 minét, baik dari pihak pernyataan Bang Fadlun meunan cit Bang Adifa. Lôn cara pribadi deungon na ureuëng peugah lagée Bang Fadlun uroe nyoe, alhamdulillah pih lôn peugah. Jadi, nyang seulama 18 thon nyoe nyang seumaken ideologi peujuangan Aceh ka seumaken karam, sabab ka sengaja dipeugét filem nyoe disuntik ideologi keupada bansa Aceh, keupada generasi Aceh, keupada aneuk syuhada uroe nyoe di Aceh, na kheueh Indonesia harga mati. Walaupun kadang-kadang tadeungoe mantong surat Aceh merdeka, Aceh merdeka nyan hana lé. Nyoe harôh tasadari uroe nyoe. Seuharôh jih uroe nyoe tokoh-tokoh nyang carông-carông uroe nyoe, di saat na ureuëng peugah di luwa nanggroe uroe nyoe tem peugah lagée Bang Fadlun uroe nyoe, seuharôh jih jisupport. Bék malah tapeukabeh uroe nyoe. Nyoe teujadi uroe nyoe peukabeh, saat na ureuëng peugah peukabeh. Meunyoe seumaken ramé ureuëng peukabeh uroe nyoe, payah beudah ideologi peujuangan lom di Aceh. Hana lé uroe nyoe. Seubahagian peubeudah, seubahagian peukaram. Nyoe hana macam bangkét ata nyoe. Maka sangat penting nyoe lôn, pandangan lôn uroe nyoe. Seandai jih na ureuëng peugah uroe nyoe, siapa pun dia yang menyerukan kepada pukon perjuangan Aceh nyoe nyang ka tertunda selama ka 18 thon uroe nyoe, berlanjut kembali dengan cara apapun. Mungkin kadang-kadang lagée bunoe, meuseu mungkin na lôn kutik bahasa Teungku Adifa bunoe, mungkin cok nanggroe mungkin hana meucéh mudeb. Logika, itu meun diulée lôn atra nyan. Itu meun diulée lôn. Dan na lôn pelajari bacut walaupun hana sedalam-dalam jih karena lôn fakir baik ileumé donya meunan ileumé akhirat. Tapi kita meungon peugah. Cuma sayang kadang-kadang lôn kalon lagée Bang Fadlun peugah haba uroe nyoe ramé nyang bom, ramé nyang peukabeh, ramé nyang peuéléh hai beudôh. Nyan hai beudôh lagée nyan. Sidroe gobnyan ureuëng peugah, 10 ureuëng bantah, ureuëng tulak, ureuëng peukabeh, ureuëng peukabeh gobnyan. Nyan hana nyang beudôh atra nyan. Saru jih lagée meuseubang Arifah sidroe ureuëng memang ka profesor uroe nyoe. Coba support lagée Bang Fadlun. Mungken tanyoe dalam hana leupah tapeugah leubeh jiôh. Taneuk kheun lagée Bang Fadlun peugah, leupah tapeugah. Lôn beudôh lôn peugah Bang Fadlun, mungken kadang teungoh bungkôh lôn. Tapi deungon na ureuëng nyoe beujeuet saboh motivasi, beujeuet support ureuëng nyan. Bék gara-gara kadang-kadang na gaji 13 juta hinan, kadang sayeuep-sayeuep hinan, ka udeb maté di hinan. Padahai geutanyoe trok bak geutabunggah jajah roh hana sadar teuh. Trok bak gah meusti na bantuan nyang kai peugah, meusti peugah, peugah bantuan, peugah pemerintah Indonesia peugah bantuan, tapi trok undang lam gampông trok jipelaku dalam. Trok bak tanyoe tapeugah haba gata trok dari dijajah Indonesia, jajah bansa droe dalam nyang ban ideologi kai suntik kepada bansa Aceh nyoe. Na sadar tanyoe. Kalau pulaén. Bék barô tingkat na meusti tapeugah na tamublang mudua mah sang na yum padé tamu mimang gunca sang ka hayeue that-that nyan. Padahai cok asé geutanyoe hék geutanyoe, tanyoe si barat keubeunôh ureuëng nyang pelaku di ateueh geutanyoe bansa Aceh. Na sadar trok keunan. Neupandeng meunoe bék jiôh lôn peugah. Nyoe neureunungkan mantong, neupandeng hareuga sawét mantong di Malaysia ngon di Aceh padit hareuga sawét. Meunoe neupandeng, hai neupandeng ngon Pekanbaru ngon Riau, neupandeng hareuga sawét. Neuteumeung han. Dit na persen dipajoh hareuga sawét, meunan cit pineung. Geutanyoe hareuga sagai keubeunôh awaknyan. Harôh jeuet puna keusadaran uroe nyoe. Lagée-lagée meusti ureuëng droe nyang carông-carông meunan cit gurée-gurée lôn nyang leubeh carông di iéleumé di ateueh lôn, mungken seharôh jih harôh punya cara pandang nyang leubeh daripada lôn. Nyan lôn cit ureuëng bangai lôn peugah, lôn hana malée lôn peugah ureuëng bangai, fakir baik iéleumé donya meunan iéleumé akhirat. Tapi secara pribadi lôn salut keu Bang Fadlun uroe nyoe nyang na tem peugah uroe nyoe. Ho tokoh-tokoh ureuëng carông-carông lé profesor-profesor Aceh nyang lagée Bang Fadlun nyoe peugah atra nyang peugah uroe nyoe. Untuk peutimoh, pokok bék sampai gadôh ideologi-ideologi perjuangan. Bék uroe nyoe tanyoe beubangga-bangga peubeutôi ureuëng salah. Meutoh ka abéh hayeue uroe nyoe. Nyang salah nyang kadang tanyoe peubeutôi keunan. Tapeungeut lom, tabantu peungeut ngon lom nyang ka beutôi nyan. Padahai nyang salah. Ka 3 minit. Jadi, inan mantong, Teungku Azhar, lôn lakée meu'ah apabila na rik lôn na teusinggung. Inan mantong, lôn akhiri, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Gét, lôn pujuk ilée bak ureuëng i luwa nanggroe na Ayam Syuhada. Ayam Syuhada na i luwa nanggroe. Gét, pat posisi nyang mulia kiban meunurot droeneuh kacamata dari luwa keu Aceh. Terima kasih. Lanjut, Kak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nyang keuh lagée nyan nyang peureulée tapeugah kon. Nyang silapeh ilée, Teungku Fadlun nyoe ka geumeulai peugah bacut-bacut, walaupun na nyang teusinggung, walaupun hana nyang teusinggung. Tapi meunurot lôn, nyoe buet nyoe kon buet pura-pura. Bék sampai bansa teuh jak yak-yak éh bak aki limong gob i luwa-luwa nagara taeu, nanggroe Aceh, nanggroe kaya. Nyoe jeuet bak atra-atra nyang masalah-masalah di Aceh nyan cok peugadôh ju keudeh ju. Bék yak kompanyoe partai nyoe partai jih dum. Geutak seudeh takalon aneuk bansa teuh. Kiban ka ureuëng tanyoe di luwa inoe ka raya-raya hana tatu'oh meuhi piléh. Beuneusadar awak droeneuh. Awak droeneuh nyang peutheun inan nanggroe bék nak peukong peunjajah nyan. Ilôn hanjeuet lôn that peugah, that lôn peugah, jeuet geupeugah bak bak lôn mantong. Hana lôn tu'oh peugah, sabab memang kiban tapeugah. Ka meudarah gapah teuh. Nyan ban gadoh taura-ura masalah gob, masalah gob sabe. Droe teuh ura raya woe ju. Lagée nyan mantong Teungku Azhar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tuwoe lôn bi tanyoe. Nyang bahwa lôn tuan, poh 10 di nanggroe man ka tapeulewat bacut noh. Payah lôn jak bak dayah Meulinteh Abi Lam Pisang. Inoe Bireuen, bak Meulinteh nyan. Ngon saboh bilék uroe jih. Ya, ngon saboh bilék uroe jih. Jadi, gobnyan mo pakon, hanjeuet lôn jak singoh, karena lôn singoh payah lumpoe keudeh u Geudong. Payah lumpoe u Geudong na, nyan, jak bak gurée tapeugah. Bak gurée nyang keuramat inoe di Aceh. Nyang bah lôn cok peunutoh. Kemudian nyoe, reuncana lôn, lôn neuk jok bak pura keuneuk maji bak Teungku Lam Aleh, cuma Teungku Lam Aleh meunoe ka lheueh geupeugah haba, neupreh siat Teungku Lam Aleh, bah tajok bak State of Aceh lé. Nyan langsung bak roh laju. Ya, berarti lôn poh 10 dak leubeh biôk meuteumé meunan ke. Gét, State of Aceh, gét, silakan. Watèe 3 minit, Yang Mulia. Gét, alhamdulillah. Jinoe takalon peukara nyang pro ataupun kontra antara boikot pemilu ataupun taikot pemilu bak 2014 nyoe. Meunyoe peundapat lôn cit, setidak jih tanyoe bansa geunaréh aulia nyang na di bumoe Aceh nyoe.